Hello, ngailut umtah sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule ka channel support nahin bol jing jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuni nikho a ihin sei ding u hi thu poimo tah ahin, hichu ipi ham itile, khatvei tengle hin itahsa a natna jat chom chom ahung um tengle, ipi natna kanei ham ti hi ilungboi jiuvin, tuni nikho a kahin sei ding chu hile, tahsa a natna jat chom chom ho hetdoh thei dan, hiche ihetdoh ding uva hile, doctor aphat achanga ikijansah theina ding u point 11 kahin sei ding ahin, hijeh chun hoitah in ana ngai cheh u hitin, hichu nang nanatna jong ana um kha a, chule nanatna nahet lou khat jong chu nahin hetdoh thei hijeh chun video hi achaichan gei hin ve teitei dingin jong kahin tem uvin ahi. Akhatna chu ahile, hetman lou kah a itahsa ana kim tultul jing. Ipi ineh vanga kithao theilou, thao lam mano sanga kigong cheh cheh jing. Hitobang chu nanei ahile, ipi natna hithei ham itile, cancer ahiloule, thyroid ahiloule, diabetes natna khat joh joh hi nanei thei ahi. Anina chu aphat seh le hin, tha chol chol jing, tha bei bei jing kiti hi, ipi natna hithei ham itile, lungchang lam boina, imut chim lou jeh, chule natna lui nei jeh a jong um thei ahi. Athumna chu, heihu chom, ahei ahile, haisam pai pai kiti hi, ipi natna hithei ham itile, lungchang lam boina, ahiloule, chop lam boina jeh in jong hitobang haisam jong hi aum nom jin ahi. Alina chu aphat seh a, opna na jing kiti hi ngainep lou beh ding ahi. Ajeh chu heart attack nahin nei kigot tina ahi. Angana chu khomu hahsa, amit lam boi jing, chule thusei teng jongle thusei dan jong kisuhmo sesu, hoitah a thu seidoh theilou. Hiche hi ipi jeh a um ham itile stroke nanei kigot tina ahin, hoitah a hiche jong hi nagel serious angaiyin ahi. Agupna a chu aphat seh le song puh puh jing, chule apam che teng jongle thisan hung pot ji hi ipi boina, ipi natna nei ham itile digestive sunga bumina pa ho kisuh lou tina ahi. Asagina a chu kisuhkhahna hama nanei teng ahile, adam hah a sot tah tah anat jeh ahile, ipi natna hithei ham itile, diabetes ahilou ahile, immune system, natahsa a natna galsattu a pangpa chu hatlou, lhasam tina ahi. Agetna chu ahile, itahsa chung hi moji khu helou a um ji, chutengle itahsa hi atoi chalchol tobanga um ji, hiche pen khu ipi natna kinei ham itile, thajong natna, ahilou ahile, lhuhlang boina jeh a hitobang natna chu um ji ahi. Akona chu ahile mood swing. Khatvei le hin kipah vaivei ji, khatvei le lunghang vaivei, khatvei le hin moh lhasit sit, lunggel kikhel pilpul kiti toh, chule memory loss, ilunga thil khat kiching theilou, kihaimil paipai ti pa hi ipi jeh a kinei ham itile, lhuhlang boina jeh ahi. Asomna chu hile, aphat seh a luchang nana jing kiti hi, lunggim jeh in jong aum nomin, chule mit lampang lhahsamna, mit nat jeh jong, high blood pressure, BP sang jeh in jong, hitobang luchang nat hi akinei nom jin, chule migraine jeh in jong luchang nat hi akinei nom jin ahi. Asom le khatna a chu, itivun ho chule imit lai eng dehduh hi ipi natna hinom am itile, thinnat, jaundice, chutengle hepatitis natna kiti ho hi ahinom jin ahi. Chule hiche point 11 ihin sei ho hi, nangin jong khat penpen nanei ahile, aphat achanga doctor koma nache a, nanatna nasei a, hoitah a nakivetsah angaiyin ahi. Ahile tunia video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kakipah in, naumna mun cheh uva ana damsel tauvin.